Isa pa. Uy! One, two. Day. One, two. Sobrang tagal na kagat na yun. Isa pa, uy. Dami na. Si ate talagang inubos na yung price ko. Galing to. Dalawa pa lang kasi subo mo eh. Tangina, subo mo to. Day. Smile, smile. Namamblema ko sa damit ko ah. Parang tanga naman, oh. Smile na. Spaghetti. Smile na, Pilinas. Ba't pala parang alit ng pasta nila? Oh, 1, 2, 3. Ikaw, Ken. Test. Smile. Ano ba? Sinuot din naman. Last na. Dalawang ano na lang. 1, 2. Sa palas. Last na. Last na to, huy. Last na.